I tell her just now say the chief medical director of Igbinedion University Teaching Hospital say e dey around. Yes, e dey with us. Before we go take am, make we still look on that matter wey be say e concern health and the rest, because the one wey be say e dey come for na big thing, na be say e dey come, be say all of us go still gain. And this one be say we want to do now, the one be say e concern big thing, all of us go still gain from or learn from. So because of this one, now we go meet the permanent secretary wey be say e dey in charge for Ministry of Health for Edo State, Oga Dr. Osanwonyi Irowa. Welcome to our program. Good morning, my brother. I greet you. I know say you be PS. And good morning, my people. I know say you be PS. I don go school, go school. So that I beg no vex, na pidgin English you dey speak for here. But this na the first. Pidgin English. This na the first time we dey host you for this place. Dr. Osanwonyi, I want to find out from you this COVID-19 for Edo State. How una dey manage situation now for Edo State? For Edo State, for COVID-19, as all of us we don see when we dey Edo State, we dey manage this thing very well since e start. By way of, first, we get the highest authority in the state being in charge, the governor himself. Na him dey lead the team wey dey control the response for Edo State. And then followed by the deputy governor himself too, who be the lead for the technical team. That means na him dey coordinate all wetin we dey do for ground as e be. Upon all this one be say una dey do, the number keep dey increase. Number must certainly increase to some extent, but the level wey e dey increase no high compared to what we for get to say we no dey do anything at all. The number wey dey increase na small, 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 because every day we dey do plenty tests. We dey look for them, dey test them. So once you test, you must still find the remaining one wey dey the system. As we dey test them, we dey try to control them by way of ensuring that we dey make sure say dem follow the rule wey we don put for ground. So make people no dey just dey waka up and down, no dey wear mask, make dem no dey just dey go gathering, dey go party. Make dem dey give this wey we dey call social distancing. That means stay far from the other person. Just like we dey now. You can see say the reason why I no wear mask with you now be say I dey over 6 feet before near where you dey. So my mask dey with me anytime. But because I wan address people and I dey beyond 6 feet, so na make me no wear mask. Now ideally I must wear my mask before I even come anyhow, any place wey we dey outside. So all of this, when we dey wash your hand regularly and use sanitizer when you get. If you no get, make sure say you wash your hand for water wey dey flow. And at the end of the day, you no transmit the infection. You no fit For this testing wey you talk about, so people even dey come out, so they come dey test. Yes, they encouraging. Some people know say some people just believe say everything na no be true. But the truth be say many persons dey come out come test, and those who dey sick, when you come hospital, we dey test them regularly by way of say if we see you come hospital, you get sickness wey be say malaria no fit explain, typhoid no fit explain, we must test you for COVID. And once we test you for COVID and you show say you get COVID, then we go do the right thing by way of ensuring that if you dey positive, we go take you go treatment free of charge. Everybody shout hallelujah when we say we hear say vaccine don come out. I just wan hold that one for the last, make I for tell you. No, we dey come to that because I think that na part of the things that wey be say we want to talk. Everybody shout hallelujah, say vaccine e don come out, and I see say yes, say una dey call people. How una take dey tell people now make dem come out come take this vaccine? First, we thank God say vaccine don come Edo State. They arrive Edo State on the 10th of this month, March. And since on the 15th, we don dey give the vaccine to people. And you know, so we see when governor himself take, the deputy governor take, the speaker, the chief judge of the state, all of us, all of them take. And me, I don even take my own. And all the religious leaders, the big ones we know, all of them demonstrate and say na true, say the thing dey, and we don take. So now we dey call people out. The way we plan am be say we dey call people out in phases. The first set of people na medical people wey dey work for hospital, wey dey work for isolation center, and the what we dey call frontline healthcare workers. If those ones don take, then the next phase na those people wey dey elderly and those wey get sickness and all that. And after which we plan am for four phases. After this first phase, this first batch wey we bring so, na for those medical people wey dey take. And the reason why we put medical people be say first, na dem dey give treatment. Number one. And the second one, to bring trust, say that vaccine, if we no trust am, we no go take. Na so. So if me don take, why I wan kill myself for a start? If you say e no good. So me, I wan tell you say that vaccine good. I don take. And governor don take, and when you, governor don even take. Even all the traditional rulers, they dey take. So if you don do all that, you, when be say you no even get money to buy, if you say they wan sell, you need to take, make everybody for dey alive. Okay, if I wan ask now, how many doses they bring come for Edo State? The doses wey they bring for Edo State na 81,080 doses na dem bring come Edo State. 81 and 80. Yes. And 80 doses. Na dem bring come Edo State. And if I no make mistake now, this thing, they tell us say na two times dem dey take am. Two times dem take am. Two shots or two jabs. Take the first shot, then the second one, about 12 weeks after you take the second one. You take am. So if we dey talk am now say 82,000, most 82,000 come Edo State. And na two jabs person dey take. That means na about 40,000 people. Yes. Na im be say this thing. And you go agree with me, Doctor Eroa, say even the workers dem wey be say you get there, the health workers, even the medical people wey dey for the medical line, if you say make you look am, you go look am say yes, we get over 10,000 of them for Edo State. We agree. And if you get over 10,000 now, and the way e be say we dey go now, tell me how this thing wan take go round. E go go round. Wait now, now dey call people say make dem come, make dem come, make dem come. The governor don take now, he don take, he and the people don take. The governor take, he wife take, the deputy governor take, he wife take. And if person go say, you go say the first family and the rest of those people don take. I no know, I no know. So all of them don take and the rest. And now we are talking about 40,000 doses that want to go round. Tell me when e go take reach the frontline workers and people wey be dey mobilize. How e wan take reach them hand? Okay, first and foremost, the number wey be the role model leaders wey we dey use now, the strategic leaders we dey call them. How many dem be? How many governor dey Edo State? Na one. How many first lady dey Edo State? Just the day the governor, wait, wait, wait. The day when the governor take, you were there, almost other people dey there. All of us dey there. And people wey be say dey there that day, you and I go agree say dem pass 50. And dem come there now. I dey tell you, I dey come so. Wetin we do before we even get to this number, we do wetin we call micro plan. We plan and calculate the estimate wey be say go cover the entire health workers, and we put surplus join am for this set of people. And in fact, the health worker wey dey Edo State, wey wan take this vaccine, no reach half of that. Like how many dem be? One quarter of that number. Like how many dem be? The total, na both private and public. No problem. Like how many dem be? Dem no near 20,000. Okay, dem no near 20. So if we look at mathematically, no, if we look at mathematically now, 20,000 of them, na im be say dem be. I said dem no near. Okay, if there be 20,000 of them, and we bring 40,000. Yes. 40,000. Wait first now. 40,000 now we bring now because when you divide that dosage into two now, that 40,000 na im be say dem be. And dem get 20,000 here already. So wetin come remain now for those 20,000? Na the two doses don dey take, so e don finish now. Be that. I say we bring 81,080. I understand now. And even if we, and if you cut am into two now, e come be 40. Yeah, exactly. And the 20,000 workers wey be say you get now don already take the 20,000 comot. Remain 20,000. So by the time the governor takes, the permanent secretaries dem take, then the wife of the governor take, and other people take, the government people take, dem carry am dey go. So people wey una come dey call make dem come take the thing now. Okay, how e wan take reach their hand? You know, maybe you no listen to me. I said, maybe I no understand, but I listen to you. The vaccine wey we wan give, wey we dey give so na in four phases. The first phase na im be this one. The second phase na im be the next set of people wey dey above 50, wey get sickness. So where una wan for get the vaccine, una wan give those second phase? The thing na continuous inflow. No be say one off o. No, no. This na first batch wey just come land so. As we dey do this one, the next batch go come. You tell me just now say you don take the vaccine. You don take am. I be doctor. Wait now, I know you don take am. You still dey wear face mask. Yes. You still dey keep social distancing. Very well. And if I no make mistake, una tell us that time say when person don take vaccine or don dey inoculated against something, you no suppose take all of this one. So what is the guarantee? Why you come dey take all of this one now? Be say yes, you don already take, you don already dey inoculated, number one. And secondly, after you be say yes, you don take am and all of that, you say you go, maybe, okay, make I just leave the question for there first. Okay, if I don take, I go still wear face mask for some time until we eliminate the virus from the system. The way we dey do am be say, the way we plan am be say, as we dey take the vaccine, all of us, we go dey increase the number of persons wey take the vaccine for the state and for the country at large. Okay. And when we don reach a particular level, wey we dey call herd immunity, that means say the virus no go dey move from one person to the other again. Na we take am dey explain. I fit go into details of it. Then we can now say we go stop face mask. Until we do get to that herd immunity, we no go stop face mask because if you no stop face mask, the person fit still get am again. You go fit transmit am even if you no manifest. You fit give person wey never take. Okay. You fit transmit am. Okay. Even if you get and you don take the vaccine, e no go serious for your body. Na make e no serious, make e no kill person. Na we dey fact. Na that one be wetin we hear say people like us dey fear now. Or we dey, I know we dey ask, or we dey skeptical about the to use now when you go school. We no know that come dey too, because if you look am now, you don take am. The first dose, they say wetin Oxford, AstraZeneca. World Health Oxford, be covers this initiative. Na they take bring this thing come. And they say the number of doses wey they wan give Nigeria na about 16 million. Okay, go ahead. Na about 16 million. And now they bring 3.9 million come. Let's say 4 million. Na dem bring come. And you and I know say people wey dey for this country there, we pass over 200 million. Wait now, I dey come. We pass over 200 million. And the one be say dem give Edo State, wey e be say yes, say dey charge, na 80 dem don give us. And if at all, if dem give us 80,000 for 4 million, you understand? So if dem give us 80,000 for 4 million, dem bring 16. So e go be like say na 320,000. Na be say we go dey expect at the end of the day. When we know say people wey dey for Edo State, we are over. Wait first now, we are over. People wey dey for Edo State, we are over 4 million people. Now tell me how we go take. When be say you don take am now, you can still spread it. If by the time dem never give the other people, you don take am. If I don take, I no go fit dey spread am like the person wey never take. I understand now. Okay, you don take am. You see the way I take all of these things. Person wey never take am come get contact with am. The person no fit give am to you again, or you say e no go dey severe. You go fit still give am to somebody, just like you mentioned. So e no go make no sense of the whole thing. I first tell you say no, no be nonsense at all. Okay. The fact say COVAX wan donate this number to Edo, Nigeria, no mean say na him be the. There are many sources wey the thing take dey come. Others don dey come. Yeah, plenty. They don dey come already. Dey buy. Don dey come. MTN even dey donate. Other bigger companies don dey donate plenty, and the federal government dey buy. So that talk. Wait, no, if I no make mistake, wait now, if I no make, no, wait, may I help you clear this thing? If I no make mistake, the federal government say they made a budget of over 400 billion naira to purchase. They made a budget, they never buy. Or they don buy now as at this moment. May I explain something to you? For government, you see, before you fit use any kobo, you must appropriate money, say, "Na this one I wan use." Na be that one. No be the day when you wan go buy am, you just say, or the day you pay, na dem go give you. No. So the process of buying na I think when you go start. And even if you never see am now, as you don, if you no start am now, you no go receive am tomorrow. Na so anything dey for government, first and foremost. Okay. So federal government don initiate the process, and their own go dey arrive as these ones dey come. So the number of 16 million doses or whatever is from one source. So many other sources dey, which is donation, which is a part of COVAX plan to ensure that third world countries get vaccine. Then other ways dey. But more than any important is the fact say anybody wey don take the vaccine go get reduced risk of dying of COVID, number one. Okay. Then you go also get reduced risk of transmitting the virus to another person. So even if I dey in the midst of everybody now and I don take the vaccine, e go hard for me to be the one wey go come carry and give you. Okay. And even if I sick, I go just dey look as if Okay, just like you talk now, even if you don take, make you still dey follow Yeah, I go still follow the protocol until everybody don take finish. Before when we come eliminate the virus from the system. Okay, before we come say yes, now we are all free and we will return back to normal life again. Amen. We dey pray make everybody quickly take. Okay. Make we dey like prayer well And the bad is when they come, they dey come in continuous succession. We no wan take now and say after 1 year or 6 months. No. This one, because we talk say one come on the 10th, and this campaign wey we dey do so now for about 10 days, wey we take make sure so all health workers take, so that we people wey go But you go agree with me, see, since on the 10th, today na 19, 9 days don pass. E be like say time don dey No, but no be that day we start am. I tell you the day when we start this thing. We start our national state flag off on the 15th, and local government flag off where the real activity dey. Na local government dey give the vaccine across the 18 local government area where the activity dey. They start on the 17th. Okay, make we look another leg of this discussion, and the one wey be say concern this AstraZeneca vaccine. Yeah. So many, many controversy. E don dey follow the whole thing. Nigeria government say yes, say e good to take. Dr. Rowa say e good to take because you take am and you feel say e good. See, I don strong pass. Yeah, but if you look, I know I never see you yesterday, so I don't know how you be yesterday before you take am after that. But when I see you, I dey see strong person here. Yes. Make we look am. The EU and those many, many countries dem, like now, especially for the EU countries, many of them say they no go fit take am because say e get side effect. This thing get side effect. AstraZeneca vaccine get side effect. We still dey embrace am for here. Abi no be say blood wey be say dey run for the black man, but maybe dey run for those people wey dey for the EU. Correct some misconception wey people get. You see, all anything wey they call medicine, vaccine, oh, all of them get possible side effect and complications. But this AstraZeneca vaccine, the Pfizer, the Moderna, and this Johnson and Johnson, they all have their side their side effects. And all of them, before they come out, they don test am for human being, and they don give millions of people. And the one wey dem talk say dey happen now, when e come be like say dey cause so much news, because you know say na bad news dey spread faster. And if e no be bad, most people no go even carry am. Nobody wan read am sef. So that thing dey happen for all of them, no be for only AstraZeneca. But we never hear cases of, say, Pfizer. E dey, e dey. Just go check your net properly. But no be blood clots. No be blood clots. The blood clot na dey talk so. The blood clot dey happen for Pfizer product. Okay. Yes, just check the thing. Now, at least for about 11 million wey dem don give for this thing, 25 case of blood clot don appear for Pfizer. Okay. Of about 11 million wey dem don give for AstraZeneca or so, 10 million from Pfizer and 11 million from AstraZeneca, about 28 cases. So you can see that about the same thing. Okay. So na just the politics wey dem dey play with am, say, okay, this one. And one of the things I will tell everybody, my own view, is that because these people dey donate am to third world country, how many Pfizer don donate? Pfizer no donate anyone to third world country. And people dey look and say this one na cheap because they tell us say No, no be so. Some people tell us This one is more friendly to our environment, our weather. Somebody tell me say yes, say this There's what we call tropical medicine and Western and the one for medicine, Western medicine. But people tell us say this one now e dey very, very cheap. No, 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 it's not that. No, it's not cheap. Wait first now. At least it's cheaper than Moderna, cheaper than Pfizer, cheaper than Johnson and Johnson. We no dey use cost take talk how medicine go work. Okay. No be money. Just like some medicine now, like tetracycline, one dey see everywhere, 10 naira, 20 naira. E dey work pass the one wey they call Rocephin sometimes for some cases. Okay. Yeah, so no be the cost of the medicine, na the work wey the medicine dey do, the potency of the medicine. And what makes the medicine potent na how you take store am, number one, and the quality wey dem take bring am come from the factory. If you put those things together, if you look at AstraZeneca, na im be the one go fit work for here well. Oh, okay. Because our weather wey we take dey store, the weather wey we take dey store the vaccine for AstraZeneca is more friendly to our capacity by way of the temperature wey we dey run here and the way we don dey used to. The World Health Unlike the Pfizer own, if you bring that one here, the kind of equipment wey go take carry am come, carry one vaccine, maybe the whole EBS fit just close down first before you bring one vaccine come. Okay, ITV no go close down, sha. I mean, ITV, But na EBS dey close down, be ITV. ITV, But all the same, when we look am like this, me as Thomas Ado, me I ready to take the vaccine because me I don see am say yes, so many things. But the good news wey be say we dey hear and everything now is that World Health Organization say yes, say the thing good. Say the thing good. Yes. And all of that. So you talk about politics. People dey play politics with am just now. Yes. Are we saying that yes, so people no want make e be say they buy their own? Say make dem no buy that one. Only one dem go buy, na make am. No, I dey ask the question. I never talk am. That question I ask, I never talk am. You see, the wetin I emphasize to you be say all of them get the same side effect. Na the same kind of composition. Just like this one make am, the other one make am. All right, and the same concept all of them take arrive. Okay. So the side effect dey fit appear for anyone, all of them. It's just that now the one wey dem say dey appear for AstraZeneca and they investigate am, na im make those countries suspend am. Okay. Say after the investigation, they no cancel am. Listen to me, make una read am well well. They suspend am pending maybe by this weekend, the report of the investigation will come out. Once the report of the investigation come out, you now hear the truth. Okay. So no be say the thing dey kill people. How many persons don kill? All of us don take. Nobody never die. It's all right. I congratulate you and I congratulate all the Edo people. So before I go let you come out now, wetin you like to tell the Edo people about this thing? Because whether you like am or not, una dey go around to tell people. My appeal to every Edo person be say make we take advantage of this opportunity, take the vaccine. The vaccine is very safe and it's good for us. We want return back to normal life. If we take the vaccine, number one, we say first, we know the chance of say we go die from coronavirus go hard. Reduce, right. E go dey almost impossible. Then the second one be say we no go dey transmit am. If we no dey transmit am and all of us don take, that means say the coronavirus go comot for our system patapata forever. That means we will return back to normal life. We no go dey wear mask again after that time. Then we go dey live, go about our businesses, and we go get work and everything. The economy go move on and go boost again. So that's my appeal. Make we no listen to those, will I even use the word? Sorry, prophet of doom. Say everything go just kill person if you take am today. Make we listen to the real truth and facts and use the vaccine to prevent our lives from us from losing our lives. So want to believe say at the end of the day, una go give us centers where people go dey take the vaccines when the time In fact, maybe by today, because now we focus on the health workers, and we are going to start displaying the centers. We will make everybody see where they dey give the vaccines, because everybody is supposed to register online. Oh. Okay. When you register online, they go show you where you go. Oh, okay. But we want to help to make people to know, because sometimes if you go there, they will register you instantly, and you will still fit take your vaccine. Dr. Osamwonyi Irowa, Permanent Secretary, Ministry of Health, Edo State. Thank you so, so much. My brother, we sure say next time when we call you, you go show your face here. I appreciate as you call me, make I come. Next time, we sure say when we call you, you go come again. I go come, I go come. Is that right? Trust me. Okay, we go take just small break and everything. If you no get anything wey you take from that discussion, the only thing wey I go let you know, once e don come out and e don reach for everybody to take, go out, go take your own. We'll take small break. We dey come back, just no go anywhere. Stay with us.